Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kababaang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Nawa'y magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Jesu-Cristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masaya'y laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans, but no place to land. Dream Spot, Dream Spot, where your work takes flight. Study hard or hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream Spot's where your goals are spinning. Dream Spot, Dream Spot, work and learn with ease. Your spot to grow. Come see, come see. Dream Spot, Dream Spot, work and learn with ease. Your spot to grow. Come see, come see. Dream Spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source. News and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kan Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Reparo. Bilang sarong programa, Serbisyo asin Reparo. Ang programang magtatao nin serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mareparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o magin sa pribado. Serbisyo asin Reparo. Serbisyong totoo asin reparong balansyado. Pag-iriba, an numero uno sa serbisyo asin reparo, Mister Hulbutana, Manny Moksea, sa Serbisyo asin Reparo. Digdi sana sa Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Oratio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang Makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan saimong linalang, huli kan saimong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan saimong kadonongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami saimo asin sa kapalibotan. Dai kami nagin marahay na paraataman kan saimong linalang. Dai mi nasabotan asin naotob an saimong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig an tig-initan, nagdadakul asin nagkukosog an mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamomoton na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng paraataman kan saimong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Cristo, samong Kagurangnan. Nuestra Señora de Salvacion, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion, danay na ipamibi mo kami.